palibepo zina zilizonse so tikupitirira kukupatsirani zimenezi koma mwina tikhoza kulowa kumafiga solo osiyana ndipo ti akambangale kuti amabwera madzulo kuzapangisa ndithu msonkhano watu wankhana masofotokoza mtundu wa Malawi mmene zinthu zikuyendera anali akugona adzuka tisasiye mbuyo tachiti update so zotsatira zovomerezeka kuchokera ku Mzuzu City Council ndi bungwe imene lameki zikuonetsa zokuti anthu onse amene analembetsa ndithu ku Mzuzu City analipo kwana 76,629 ndipo mwana akaponya voti akwanira 56,776 ndipo zimenezi zikuyimira 74.1%. Mavoti amene anaonongeka kumene ndithu ku Mzuzu City Council analipo kwanira na 967 ndipo zimenezi zikuyimira 1.7%. Mavoti amene anaponyedwa ndithu ndikhala kuti amenewa ndovomerezeka paja ameki amaunguza kuti voti kodi ili bwino kapena ili si bwino. Amene anali ovomerezeka onse amakwanira ndithu 55,809 ndiye kumeneko tingochita mukupatsirani top 3 amene ndithu inayendera amene yakutsogola ndi Professor Peter Mutharika omwe ndi DPP ndipo ndi mavoto okwanira 25,077 amene abwera pachiwiri pake ndi Lazarus Chakwera IMCP ndipo ndi mavoto okwanira 15,013 pomwe yabwera pachitatu pake ndi Dr. Dalitso Kabambe UTM ndipo ndi mavoto okwanira 12,782 kumeneko ndi ku Mzuzu City Council. Mwine utawapatsa amene yapezeka ku Lumpi District Council. Lumpi District Council Lumpi inatere ndithu kuti onse amene alembetsa 94,936 koma amene avota ndi 67,982 imene ili 71.6%. ndipo mavoto onongeka alipo 1,390 imene ili 2.0%. komanso ovomerezeka amene noti kuti tikukambirana kuti kodi wawina ndani alipo 66,592 ndipo amene achitira mu mpikisano umenewu ku Lumpi amene anatsogola kapena kuti akutsogola ku Lumpi ndi DPP Peter Mutharika 29,957 pamene akuwatsatira ndi Chakwera MCP 24,486 pamene abachitatu ndi Dalitso Kabambe UTM 6,627 kukamba zaboma la Lumpi ndi mmene zachitikira mmenemo. Pali mulanje apa paliso mulanje District Council ndipo zotsatira zovomerezeka ndi bungwe la meki kumeneko zikuonetsa kuti anthu omwe analembetsa ndokwanira 279,761 ndipo omwe anavota kuti mavota awa ndithu ndovomerezeka onse amakwana 231,763 imene ikuyimira ndithu 82.8%. Amene zotsatira ndithu zimene zinali zoonongeka kumeneko ndizokwanira 5,251. Ndinanena zokuti zimene zinavomerezeka zimene analembetsa nafotokoza yoncho mnakwitsadwa pamene ikonze chifukwa ameka manezo limwe mwapoponyeza konzani chabwino omwe anakavota kumeneko ndi ambilenso mwina kwa anthu amene anakalembetsa onse amene analembetsa kuti afuna zaponye voti amakwanira 279,761 ndipo amene anapita kukavota ndi anthu okwanira 231,763 zimene ndithu zikuyimira 82.8%. Kwa anthu amene anaponya ndithu mavoti ovomerezeka kumeneko amakwanira 226,512 ndipo mavoti oonongeka kumeneko amakwana 5,251. Pa top 3 amene ndithu akutsogola kumeneko ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP ndi mavoto okwanira 207,596 ndipo amene amatsatira ndi Kondwani Nankhumwa omwe ali ndi mavoto okwanira 6,777 ndipo pachitatu pake pabwera Dr. Lazarus Chakwera amene ali ndi mavoto okwanira 3,195.
tipite ku Chitipa district omwe analembetsa alipo 86,980 ndipo omwe anavota ndi 68,131 imene 78.3%. Owonongeka mavoti 1,173 imene 1.7%, ndipo ovomerezeka ndi 66,958. ndipo mu mpikisano umenewu kumeneko ku Chitipa Arthur Peter Muthalika DPP ali patsogolo ndi 35,827, ndipo pachiwiri pawo pali Dr. Lazarus Makathe Chakwera AMCP 13,936, ndipo pachitatu ndi Akabambe 9,035. Chitipa chayankhula choncho mzanga. Sure. Kuchoka ndithu ku Chitipa kumeneku ndithu tupita kulikoma ndi boma limeneli analivomereza ndithu pachiyambi pomwe kuti limeneli ndithu zotsata zovomerezeka zake Ndalimanja anabwera kuzatifotokozera. So zimene timakufotokozani zija ndi zimene anafotokoza dzulo za usiku wa dzulo tamaliza pa Chitipa tamaliza ndithu pa Chitipa zimene ndithu anavomereza. Ndiye zina zimene anavomereza monga Likoma, Kasungu municipality komanso Luchenza, Mwanza ndi madera ena anso ndithu tingochita mokupatsani zochepa zakulikoma amene akuoneka zoti matsogola kumeneko ndi Professor Arthur Peter Muthalika ndipo anali ndi mavoto okwanira 4,177. Pachiwiri pake mabwera Dr. Lazarus Chakwera ndipo iwowa ali ndi mavoti okwanira 1,817. Pambuyo pa Chakwera mabwera Dalitso Kabambe omwe anali ndi mavoto okwanira 485. Kumeneko ndithu kulikoma district council. Ndipo zina zimene so tinakudziwitsani kale mwangobwereza Kasungu municipality ndipo kumeneko amene anatsogola ndi Lazarus Chakwera IMCP ndi 8,818, ndipo Peter Muthalika ali pachiwiri ndi 7,831, ndipo kachitatu ndi Dalitso Kabambe 1,019. Iyi ndi Kasungu municipality. Kuchoka Kasungu municipality kupita ndithu ku Luchenza municipality kumeneko ndithu zotsatira zotsimikizika ndi bungwe la MEC zosonyeza kuti amene amatsogolanso kumeneko ndi Professor Arthur Peter Muthalika ndi mavoto okwanira 7,547, ndipo pachiwiri pake pabwera Chakwera omwe ndi MCP ndi mavoto okwanira 336, ndipo pambuyo pa Chakwera pabwera Dr. Dalitso Kabambe ndi mavoto okwanira 232. Kuchoka ku Luchenza municipality kumwanza district patsogolo pali Peter Muthalika DPP ndi 30,576, ndipo achiwiri awo ndi Lazarus Chakwera IMCP 2,228. Pachitatu ndi Akabambe ndi our IUTM 2,203. Zimenezi ndimene ndithu analengezera official results America tero. Ndipo zosonyeza zoti madera ndithu ambiri amene amatsogola ndi Professor Arthur Peter Muthalika mwina pambuyo pangine wabwera Achakwera koma ano kwinako madera nawo amene amabwera pambuyo pa Muthalika mazasintha koma ano amene aonesa kuti consistency makhanso mwina ambiri ndi Muthalika. So far 13 Muthalika we can actually say kuti ndamene akutsogola kupatula Kasungu municipality ngati zimene talengeza panozi Kasungu municipality ndi anatsogola Achakwera komabe anabwera kachiwiri Peter Muthalika. Kina kondo mazasintha Akabambe ndi anamkumwa anabwera ku Luchenza kumazasintha choncho kumano kukhanga kuntundako ndimene ndithu zinakhalira. Ndiye zolengeza zonse amakamaka zotsatira zonse zimene avomereza AMEC idzulo limenelo kuchokera ndithu ma 13 council ameneyo 13 councils kumene kuli kuneno kusalima Nchisi, Zomba City, Kalonga Town, Likoma, Kasungu municipality, Luchenza municipality, Mwanza, Chitipa, Rumpi, Mulanje komanso Nzuzu City Council. Zonse ndithu kulengera nawo pa dashboard yathu makamaka ikuonetsa kuti amene akutsogola ndi Professor Arthur Peter Muthalika amene mwakambira iwo ndithu ali ndi mavoto okwanira 490,882 imene ndithu ikuimira 60.3%. Ndipo amene akubwera pachiwiri pake ndi Lazarus Makathe Chakwera
omwe ndithu ndi IMCP ndipo iwo ali ndi mavoti okwanira 210,137 imene ikuyimira 25.8%. kuchoka amenepo amene akubwera ndithu pachitatu ndi Dr. Kwambiri amene wandithu ndi UTM ndipo iwo ali ndi mavoti okwanira 50,033 ndipo imenezi zikuyimira 6.1%. ndekuti makonsolo onse kumeneko ndithu mene akuti total vote cast ndekuti mavoti amene anaponyedwa onse pamenepo amene anaponyedwa ndithu akwanira 814,281 zimene ndithu zikutanthauza 11.6%. ndipo onse amene registered voters amene analembetsa kuti zaponya voti figa yake ndithu ndi upatseni mupanga ine nani ndithu malizitsana zikukhala bwino chonde imene ikwanitsa ndi 7,203,390 ndithu amene anthu amene analembetsa kuti ayi akukavota. zikapita ndithu musimu zikuonetsanso ndithu chimodzimodzi kenaka nkuzaonetsa kuti anthu amene anakaponya voti ndikuagawa amayi abambo mwachonchomo ndithu mavoti amene anali ovomerezeka pa nambala imene tatchula anthu amene anapita kuponya voti valid votes yonse ndithu ikukwanira 810,985 tukamba za council 13 ndipo zimenezi zikuyimira 11.3%. ndipo mavoti amene anali owonongeka makhansolo osewa onse ndikuti akukwanira 20,645 zimene zikuyimira ndithu 0.3%. ndithu zimenezo ndizotsatira zotsimikizika kuchokera makhansolo 13. zoona nde pali anthu ena ndi ena amene mwina anena kuti ayi it's okay komabe ife tizatchula nanga si malizatsi akumabwera kuchokera kumeke yes koma pali anthu onoti akweza manja kuti if I think out kutengera ndithu ndi maofficial amene ali na ameki komanso unofficial results amene ameki ndithu sanachite kaoneone ndi kutsimikiza kuti izi zili motere. ena kuonera zimene zinthu angona zoti basi mpikisano ali chimodzimodzi nankha liwiro loyambira mpano tonse tipajetika mati on your marks get set pamene paja tikuti tikuyamba ano liwiratu ndio matha kuona weka kuti so ndi mmene zili mndeti mpikisano watsalabe wanthu awiri tsopano kamene zipani ziwiri chifukwa akabambe abwera poyera anena kuti I think it's fine kwamba zaphunzira mvula long time ago adi James Chilungo naonso anazitaya akondwani nankho mwaso abwera poyera kuti I think ine am out aswiraso asimachipiraso nawo basi ndekuti kwambiri apa tikhala tikuona zipani ziwiri kuti kodi amaliza bwanji ulendo umenewo wakhala motani anthu akuthamangisana ena ali patsogolo ena ali pambuyo kuona kuti kodi ali pambuyo ampitirira anzake wapawa kuti ali nazo ndiye mafoto zaso kuti khangati mamonita zawo amene anatumiza kuti akapange monitor akuti kuyamba koponya voti mamonita zisamapereka malipoti ndi amafunso kuti kodi malipoti bwanji sakubwera mamonita zena amauza kuti ifetu mwina titamaliza kuvota sina mamoni zamfunika asaine mafomu kuti ifetu sitina saine mafomu amatisainisa mwina nkope chabe ena nkumati ifetu palibe zimene anatipatsa of which ndi anafusidwa sofuso ndatu lankhani kumwe kuti ndi niyo mukuona zoti zimene zachitika bwanji vuto ndi chani ndi anafoto zoti khangala mwina mamonita ena analipo ozindikira ena analipo osazindikira chifukwa ozindikira amakana ena mwina osaina nkope amasaina pafomupo ndiye mwina so zimene zanipangisa kuti ndiyankhule kumaka nkhani imene yamamonita mwina moving forward zipani zonika ziphunzirepo chani kuti zikamaika monita zawo mwina azitsatira mwina zinthu ndiziti kapena monita zawo azipanganawo bwanji kuti akapita umene kuja azikagwira ntchito yotamandika. choyambirira ndi training because that training empowers you ngati ukupita kugwira ntchito koma you are blank you don't know kuti ukachitako chani then muyembekezere malizati ngati amenewo because ngati munthu akuzoti saina nkope pamene wina sana kuuze kuti usakasaine nkope koma ukasaine papepala this is about training ndeti zipani zimenera kuti zikhale ndi ma workshop ma monitor for example mwina council kapena tinene kuti or even center kwabweretsa pamodzi kapena constituency ndeti kuzisiya m'manja mwa amene akuyimira ngati MP wadera limenelo ndi structure yawo ya mu constituency pangisani training ya ma monitor tikapita tukatani azikadziwa ndithu kuti tukapanga ABCD other than that
warfare is also paramount. Yes. Because ambiri amapeza kuti mwina njala. So ngasana patsidwe chakudya, for sure they'll have to go and look for food. Nderi pantime ineyo. I'm just suggesting. Yes. I don't know what happened. Kumena madandauladi yolemekezeka very muluzi kuti zinaenda bwanji. I'm not sure. Koma yes, I saw him nditu kuti anavomera. I considered kuti na kuti ma monitor atu mwina komanso anazafusidwaso kumene kuzaka mbapo ngati kuti mwina kwina akoso sana ike koma monitor kumene. So anathawira kuti yayi tikudalira be even majani ma local observers kama international observers kuti amene ajawo still they could cover gap kumene ife mwina kunalibe ma monitor atu. So nkutheka mwina ali madilangara ameneyo literally mwina kunalibe representation yawo kunalibe ma monitor awo koma poyankha funso lako kuti zipani zingatani. Ine I would actually advise on these two accounts, training and proper training. Kena konso warfare yawo ikaniziridwe. Ndicho lingo tiyo aja saa wenela kutuluka. Timaona ya tutalaendera ma center timamva nditu ma monitor wakuti atuluke amabwera ndi ma packed meal ndila wabweretsera chakudya. So it's like kuti you are supporting them to do better, to do better or to do the right thing. Koma ngati mwangu atayilira, you even don't know them. Nothing can come out of those. Wimbiana mafoni osamayaka nde frustration. Yes. And then mina kuna manazota I think palibe zimezo uchiteka tendi ngozisiya. Nde nasala pangisa press briefing amakamba zoti amamonitor zathu mina ena nabezo zoti acho sapa malopo athamangisa malopo asakhalepo nizinthu mina zimene sizinachitika. Okay fine. Kwa ineyo kutengera ndi mala amene ndayendera komanso ndimene ndikudziwira amene isankho chiyameka kuchiyendetsera. There is a lot of transparency. Yes. A lot of transparency and panalibepo so environment jeonena kuti munthu ukhoza kulakalaka utachoka hapo. Mwina here and there koma for example like ife akangona ID ngati olemba nkhani okay fine andipatsa malo. Ayamba kuwerenga ati kuyang'ana zonse mpaka we participated. Right? Ngati atola nkhani ngati observers apart from kuti timakaona zimene zikuchitika komabe we facilitated, I mean not facilitating koma we participated kuthandizira kuti for example I remember sentiment nakayang'anira nawo panthawi yowerenga. Yes. Even kunena kuti valid si valid. We made the presiding officer read zimene make inanena. Pale apo fundo 6 iya kuti ndi mine mukonera apa uyu ndi valid invalid kapena void apolisi wa ame kuyankhulapo nditu yayi ndimene nina ifeso ngati kuthandizira ndizonadi mine onse ndikuvomera kuti ndizonadi. Point number 5 kapena fundo number 5 ya ma guidelines awerengera mavote a void imakamba zonena kuti akuti muone cholinga intention. So ngati munthu wachonga koma pang'ono kangotuluka kodi zikudziwika kuti munthu amafuna uyu kapena munthu uyu amafuna anthu awiri. So anukizana tikapeza vote yachonji pa candidate wina aliyese tizitenga ngati valid vote. Things like those. So I don't think that situation could happen unoti iniyo kuti ndino achipani chakuti chokani pano unless sana pangidwe ngati a credit probably kuti sana apeleke maina in advance because that can happen. Zimachitika sonkhale maoko ate makashiya amangopezeka kungokalowa ngati kashiya cholingo takatape. So that checking is also proper. Who are you? It's also proper. Chabwino. Ndiye tafotokoza ndithu zina zimene zathu ngati munagona kuti zina zinakuponyani mwina ngati mawiki musemunatsatire bwino kuti mukwanisenso ndithu kutsatira. Tafotokozanso ndithu za anthu ena amene ayimika manja asiya. Tawelo abonya siyanga tioneso 2030 zimakhala bwino tioneso 2030 and chisankho anofuneka osanyanyala osonesa mtima onyanya ngati chaka chino tinali ndi makandidate 17 chaka chamati zaona 27 that's okay. That's democracy. That's democracy. Komanso mwina 2030 yote zakondwa kwambiri kuona kuti ifenso ngati anthu achizimayi tizakhalenso ndithu pa forefront tizatenge nawo mbali makamaka mbali imene ya presidency ifoti chaka chino mnalipo mmodzi my dress panda. My dress panda ndi mayi olimbikira kwambiri ndipo amadandaula generally ndi mayesetsa ine koma Malawi ndi alimbikitseni amayanzano inu mudzakhala zitakwana 35
that time 23 zakhaisa nakwanisa kuti ndiye mavuto vikadali nawo zakhazi kudalirali komano ndilimbikitse ena amene ali kutsogolo kwathu kuti yayi mwina mbali imene ya presidency mwina mwina nkhani ya drama imene anthu amalipira kuti mwina imachepa chifukwa kuti naonanso mwina pana timayenda midzimu ena kumafotokoza kuti koma ineyo mnakhaza kuti samayikapo ndalama joti tizilipira ineyo ndinakatha kuyimirira dera lange ngati kansala komano ndakanika kuyimirira ngati kansala ifo ya ndalama imene amayika mafuna kuti tizipereka ndiye mwina ndalama imene yoti makansala ka maphungu kumene ngakhalenso mapresident ndalama imene anayika kuti azipereka mwina atayitsitsa kwazi maifira anakutsirani kale komano amati where there's a will there's a way nkhani yaikulu amayingati amenewo mafuna ngwalimbikitsa kuti next time musadzawerengere kuti ndilibe ndalama just show the interest. I can assure you kuti pali ma MP ena amene akutsogola sanapangire declare winners I know ali wose koma anthu amasonkherana omufuna 200 asonkherana mezeka arastage akhala kumapita kumakabwerera tsiku lolipiralo andibweza ti 40 sinalipire munthu akonetsa mtima koma atakha kuti ali ndi potential ndi large following people can always you know and I remember last time kuti mene mwatchula mu ndithu amene ndi last chikomeni yarana zoti ndalama alibe afuna ayimire people should support anthu anasonkha anachita ndithu limodzi kusonga kale sina kwanire komano anthu anaona zoti I think munthu yudi he's willing tatenti ponyene limodzi zimene mwana zinthu zoona so ndalama isakhale barrier amene wakonzeka kuti ine ndifuna kuyimira angobwera just show themselves kandi amayi bwerani poyera anthu abwera nangati you have the ability to be a leader mukudera kwanu ngakhale president kumene anthu akhoza kusonkhera because anthu amati akati ayankhule amango yankhuliratu kupangira kuti ngati tikufuna I've heard a certain constituency hakuti no if you have voted for a woman just because takhala tili ndi amuna all the time before sitinaone kusintha we want to try a woman so mwina dziko lidzafikapo pachoncho poti I think we've had men presidents and let's have a woman president it could be them so I think abwerepo atuluke ndi 2030 let's have many women as you said as presidential candidates. Girl power. Yes. Woman power. Woman empowerment. Yes. 2030 women we should come out. We should contest. Yes. Ndipo muzativotere tizawine. Muzawine. Whether we have the money or not. Kukansala ko makansala midzimu tufunika so ndithi mukhala azimai. Chifukwa kuti if you talk of azimai mutali pasa 5,000 inuyo kuti mufuna mudye masana ndi mazulu that 5,000 trust me tipanga zokuti zithekedi ndithu tidye masana ndi mazulu timaziwa budgeting koma ngati inuyo muyankhula titavuta kale now izi zino ndizamusogolo no izi zamusogolo baba mnambo ndipasa magazula I think ndiri kuti muzidi singatheke pano sitatabwa Wazina pano sizingateke komano this the motivation iyo ndikutsogoloko 2030 ngamaza ile so ndithu masankho yena zakhezo we should elect a woman now tisasankhe umwina munthu amayi mzoni ifo munthu amayi amatha kusamala zinthu knows budgeting and amakhaso ndi nzeru so ninazo kuya mangona zore niyo part